Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj cov ywg, tsoom viv tsoom ncauj uas nej twb keev keev txhawb thiab twb keev keev saib kuv cov movie los yog kuv cov dab neeg dua los lawm. Yog li ntawd hnub no kuj muaj ib tug kwv tij nws kuj xa tau ib txoj me dab neeg no tuaj rau kuv hais thiab. Yog li ntawd tus kwv tij ntawm no nws kuj nyob rau sab Mees Pus Khus, nws lub npe hu ua Hwj no na. Ho li ntawm nws tus hluas nkauj ces hu hais tias Ntxiav Mim no. Nkawd muaj txoj kev sib hlub zoo zoo li, es nws thiaj li muab sau kom kuv muab piav thiab muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab no. Nws kuj hais tias nws nyiam nyiam kom kuv piav dab neeg thiab. Yog li ntawd no ces kuv kuj ho yuav los muab nws zaj dab neeg sawv cev uas kuv yog tus tham ntawm no rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab saum cua no mus ib nyuag pliag thiab na. Li ntawm uas Hwj thiab Ntxiav Mim nkawd no ces nkawd yeej nyob hauv ib lub zos xwb no na. Txij kiag thaum uas nkawd kawm ntawv los mus ntawd, ces nkawd kuj los sib paub xyoo kawm nyob rau mos ob uas yog nyob rau sab Mees Pus Khus ntawd. Nkawd kuj tau kawm los rau lub xyoo mos ob ntawd tag ces nkawd kuj muaj txoj kev nkauj kev nraug sib hlub zoo heev. Nkawd kuj sib tham sib tham los mus tau ntau ntau lub xyoo tom qab no, ces Hwj twb kawm tag mos plaub lawm. Hwj kuj xav hais tias ntshe yuav yuav no, tab sis mas Hwj niam thiab txiv ho yuav tsis phob qhov nyiaj uas yuav los mus ua nkawd rooj tshoob no. Yog li ntawd Hwj thiab Hwj tus hluas nkauj nkawd twb kawm tag. Hwj tus hluas nkauj mas nyuam qhuav kawm tag nyob rau mos peb xyoo ntawd xwb no na. Ho li ntawm Hwj ces twb kawm tag nyob rau mos plaub lawm. Hwj thiaj li xav hais tias ntshe yuav mus nrhiav hauj lwm xwb es mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog no. Mus ua hauj lwm nyob rau hauv Luam Phab Npas na, ces nws txawm tuaj mus ua hauj lwm. Nws kuj tuaj ua hauj lwm los yog hais tias xawm a has rau hauv ib lub haj has twg. Nws kuj tuaj mus ua ua hauj lwm tau ob lub hlis ces nws kuj tau me ntsis nyiaj thiab. Ces nws txawm nco nco nws tus hluas nkauj thiab nkawd pheej txawm sib tham tas li na. Ces ib tug kwv tij uas nrog nws ua hauj lwm hauv ces yog tus rub nws na. Tus uas rub Hwj mus nrog nws ua hauj lwm hauv, nws ces txawm yog kiag Ntxiav Mim lawv ib co kwv tij uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiab. Nws kuj txawm yog Ntxiav Mim ib tug kwv tij uas yog ib xeem thiab. Ces yog li Hwj mus nrog nws ua ua hauj lwm hauv, ces nkawd yeej sib tham sib tham na, Hwj thiab Hwj tus hluas nkauj nkawd yeej sib tham sib tham swm swm heev. Hwj hais tias Hwj tuaj khwv nyiaj no, Hwj khwv tau nyiaj ces Hwj yuav mus yuav nws no. Yog li ntawd Hwj yeej muab tus kwv tij uas yog Ntxiav Mim lawv cov kwv tij ntawd, Hwj yeej muab tus dab laug ntawd yeej muab hu li dab laug li lawm no na. Li Hwj muab tuaj ntawd, Hwj yeej muab hu dab laug, Hwj yeej nrog nws tham yam li hais tias dab laug thiab yawm yij, ces nkawd yeej sib swm li no. Tus uas dab laug ntawd los yeej muab Hwj hu ua yawm yij li lawm thiab. Yog li ntawd nkawd ob tug thiaj li muab koj hu yawm yij muab kuv hu dab laug, ces nkawd kuj sib ua hauj lwm los mus tau peb lub hlis. Yog li ntawd Hwj kuj nco nco Hwj tus hluas nkauj tas zog li. Yog li ntawd Hwj thiaj xav hais tias ntshe ua kom tag nrho rau lub hli thib plaub es Hwj yuav rov qab los pem vaj pem tsev es yuav los mus saib nws tus hluas nkauj li ob peb hmo es nws mam rov qab tuaj hauj lwm no. Tab sis txoj hmoo tsis muaj na, es nws los txog tsev nyob kiag rau lub hmo ntawd xwb ces nws tus hluas nkauj kuj mus yuav txiv nyob rau lub hmo ntawd thiab. Thaum Hwj los txog ces Hwj kuj nug Hwj niam Hwj txiv lawv hais tias, yog li ntawd Hwj niam Hwj txiv nkawd puas paub txog es nws tus hluas nkauj puas tau mus yuav txiv los yog tseem nyob ua hluas nkauj no. Thaum no Hwj niam thiab Hwj txiv nkawd yeej tsis paub hais tias Ntxiav Mim es yog leej twg thiab nws ho nyob rau qhov twg. Tab sis mas nyob rau sab Pus Khu ntawd ces lawv lub nroog ntawd yeej dav heev li thiab na. Ces Hwj niam Hwj txiv los yeej tsis paub thiab. Hwj thiaj li sau ntaub sau ntawv rau nws los nws kuj tseem teb teb thiab na. Hwj thiaj li hais rau nws hais tias, hmo no Hwj twb los tsev lawm es hmo no Hwj xav tuaj saib nws thiab xav tuaj xyuas nws ib hmo no. Tus hluas nkauj los nws kuj zoo zoo siab rau Hwj tas zog thiab. Nws kuj hais tias, yog tias Hwj los lawm no ces kuj kom Hwj tsij rov qab tuaj tuaj xyuas nws tsuag tsuag es Hwj mam rov qab mus hauj lwm li ob peb hnub no. Hwj nkawd kuj tau sib tham los mus li ntawd ib hnub, ces twb tav ntua rau qhov uas twb tsaus ntuj zuag ntawd los mus rau qhov tib neeg noj hmo tag ces Hwj kuj npaj hais tias Hwj yuav mus tuaj tham Hwj tus hluas nkauj ntawd seb nws ho nyob noj li cas lawm no. Hwj rov qab hu ib xais xov tooj mus rau Hwj tus hluas nkauj. Thaum no mas muaj ib co Hmoob tab tom tuaj nrog Hwj tus hluas nkauj los nyob na. Mas pab hluas nraug ntawm no nws yeej tuaj ntxov ntxov heev puag thaum hnub tsis tau poob lawm. Pab hluas nraug no mas yog pab hluas nraug nyob kev deb tuaj, ces lawv yeej tuaj ntxov ntxov tuaj nyob rau ntawd tuaj nrog Hwj tus hluas nkauj ntawd tham. Lawv twb tham tham tau ntev tsawv lawm ces Hwj mam li hu tuaj. Yog li ntawd Hwj kuj hu tuaj nrog Ntxhiav Mim tham no, nkawd kuj tham tham Hwj txawm hais tias, hmo no es puas muaj Hmoob tuaj nrog koj nyob, thiab puas muaj leej twg tuaj nrog koj nyob ntawm ko, es hmo no kuv yuav tuaj xyuas koj thiab, yog hais tias kuv yuav los kuv kuj yuav koj nyob rau lub hmo no thiab. Thaum no ua rau cov hluas nraug no sawv daws hnov tag lawm na yom. Ces muaj ib niag hluas nraug uas nws nyiam nyiam Ntxhiav Mim heev. Nws xav hais tias yog nws tsis yuav hmo no no ces ntshe ib pliag Ntxhiav Mim tus hluas nraug tuaj ntshe yuav muab Ntxhiav Mim yuav mus lawm, rau qhov tias nws yeej nyiam Ntxhiav Mim heev dhau lawm. Lub sij hawm ntawd ces lawv yeej zov Ntxhiav Mim puag thaum uas lub hnub tsis tau poob qho los. Nws yeej muab nws cov phooj ywg yuam los mus nrog Ntxhiav Mim nyob, thiab nws yeej muab nws cov phooj ywg yuam los nrog nws nyob. Yog li ntawd thaum uas tus phooj ywg ntawm no nws hnov kiag Hwj hais li ntawd tag nrho ces tsis nco qab lawm, tus ntawm no mas nws lub npe hu ua Pheej no na. Thaum no Pheej thiaj li tau hnov li ntawd tag ces Pheej thiaj li xav kiag ib qho phem tsawv ntag na. Hwj kuj tau coj kiag Hwj pab phooj ywg lawv tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus tib pliag xwb, lawv rov qab los tag ntua qhov uas neeg noj hmo tag nrho ntawd. Ces Hwj tus hluas nkauj los kuj noj hmo tag lawm thiab. Yog li ntawd Hwj tus hluas nkauj thiaj tseem npaj hais tias yuav mus nqa ob peb yag taws thiab cia tag kis sawv ntxov thiaj tau ua tshais no. Hwj tus hluas nkauj kuj tau tawm plaws nram zoov, ces pab hluas nraug ntawm no thiaj li muab kiag Hwj tus hluas nkauj ntawd los yog Ntxhiav Mim ntawd zij kiag mus lawm lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd qw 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 qw, niam thiab txiv yeej caum kawg thiab tab sis mas yeej caum tsis tau li na. Thaum lawv caum caum tus hluas nkauj no mus caum tsis tau li lauj, ces lawv ua siab rov qab los. Ces tib pliag xwb txawm muaj kiag tib tug neeg uas yog cov kwv tij ntawd los yog pab hluas nraug ntawd tuaj txog ntua ces lawv kuj tuaj tshaj xov hais tias tus hluas nkauj ntawd yuav lawv ib tug tub lawm. Lawv nyiam dhau heev lawm, ib hmo xwb lawv kuj tuaj nrhiav pom thiab lawv kuj nyiam heev lawm ces lawv coj mus xwb. Lawv coj mus ua poj niam xwb, lawv tsis yog coj mus ua dab tsi, lawv coj mus hlub. Yog li ntawd niam thiab txiv los yeej hais tsis tau li cas thiab. Yog li ntawd ib me chim qhov uas neeg twb pw ntsiag tag, Hwj mam li khiav khiav tuaj txog nram zoov ua li cas pheej hnov neeg sib tham hauv tsev li li loo loo. Thaum no los Hwj thiaj li los nyob kiag ntawm ib sab ntug tsev ntawd. Hwj txawm xauj kiag rau lub tsev ces txawm hnov kiag lawv sib tham hais tias Ntxhiav Mim raug uas lawv ib tug tub zij mus ua poj niam lawm. Yog li ntawd tus poj niam ntawd ces txawm yog Hwj tus hluas nkauj ntag na. Hwj tus hluas nkauj uas Hwj tshua tshua thiab Hwj nyiam nyiam ntawd, Hwj mas khuv xim tshaj plaws li. Thaum no ces Hwj cia li qhib qhov rooj nrov qeeb, Hwj los txog ntua hauv tsev no, Hwj kuj txawm nug kiag Ntxhiav Mim niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, es nej hais muaj tseeb los cuav, yog dag los yog tiag, ua li cas puag ta kuv tseem nyuam qhuav nrog Ntxhiav Mim tham tham xwb no? Es chim no Ntxhiav Mim sib mus yuav txiv thaum twg lawm? Es nyuam qhuav tham tham no tsis yog Ntxhiav Mim los yog leej twg? Thaum ntawd tus kwv tij uas yog tus tshaj xov ntawd hais tias, Me tub, thov txim koj nawb mog. Tus ntxhais uas koj hais ntawd seb puas yog tus ntxhais uas nyob hauv lub tsev no? Peb muaj ib co kwv tij uas yog peb cov kwv tij ntawd tus tub tuaj yuav tau lawm, es koj txhob tu siab mog. Thaum no kuj ua rau Hwj khib khib, Hwj quaj quaj tas zog, Hwj thiaj li rov qab ua siab mus tsev lawm. Ces twb kaj ntug tuaj rau tag kis sawv ntxov los Hwj yeej tseem quaj quaj tas zog, vim Hwj nco nco Ntxhiav Mim li. Yog li ntawd thaum Ntxhiav Mim mus txwm kiag peb hnub xwb, Ntxhiav Mim rov qab tuaj xyuas niam tais yawm txiv uas nyob rau sab ntuj qub qab tom no dua. Thaum no ho mas Ntxhiav Mim rov qab tuaj lawm ces Hwj thiaj li mus nyob rau tom lawv tsev tod. Hwj mus nyob rau tom lawv tsev tod seb puas pom Ntxhiav Mim tuaj es saib ib zaug dab muag ntawm kev nkauj kev nraug los sib hlub tau peb plaub lub xyoo. Hwj twb hais tias Hwj yuav yuav no tab sis mas hov hmoov tsis muaj, es hov raug pheej muab yuav ua ntej lawm. Yog li ntawd Hwj thiaj li quaj quaj thiab ntsia ntsia nkawd xwb. Nkawd kuj tuaj tau ib hnub ob hnub xwb, ces nkawd kuj rov qab lawm thiab. Yog li ntawd kuj ua rau Hwj quaj quaj kawg nkaus li. Hwj los tsev los Hwj yeej quaj quaj tas li. Hwj thiaj li cog lus rau Hwj tus kheej hais tias ib hnub twg Hwj yuav ua kom tus hluas nkauj ntawd khuv xim txog Hwj lub neej. Yog li ntawd Hwj thiaj li txiav txim siab yuav ib tug poj niam es ua neej ntsia zaum seb nws tus hluas nkauj thiab nws ho yuav muaj nyiaj los yog leej twg ho txom nyem. Yog li ntawd Hwj thiaj li yuav tus hluas nkauj hu ua Nkauj Sua no na. Yog li ntawd Hwj yuav tau Nkauj Sua los lawm, Hwj kuj hais rau Nkauj Sua hais tias, niam thiab txiv ob tug muab tau ib tug npua rau wb, ho koj niam thiab koj txiv nkawd los kuj muab tau ib tug npua rau wb thiab. Yog li ntawd wb coj mus yeeb noob es wb ua kom wb lub neej muaj nyiaj tshaj lwm leej lwm tus. Thaum Hwj yuav tau Hwj tus poj niam no los nkawd txom nyem los tsuas yog ob lub xyoos xwb, ces nkawd yeej muaj nyiaj tau no. Hwj cog lus li ntawd rau Hwj tus poj niam. Thaum no Hwj kuj ua tau rawv nkaus li Hwj lub siab thiab Hwj qhov ntshaw uas Hwj xav ntawd. Txoj Hwj ua cuag npaum nkaus dag. Thaum no Hwj ua tau raws nkaus li Hwj lub hom phiaj. Hwj thiaj li coj Hwj tus poj niam nkawd mus cog ib ob thaj qos ntau ntau tas zog li na. Ces nkawd mus cog thaj qos ntawd thiab nkawd tu nkawd ob tug npua ntawd. Nkawd rau rau siab tu nkawd ob tug npua thiab rau siab nthua lawv cov qos heev. Thaum no cov qos los kuj zoo zoo, nkawd kuj txom nyem tau li ib lub xyoos los mus rau ob lub xyoos xwb. Nkawd kuj muag nkawd cov npua thiab. Yog li ntawd, nkawd kuj tsis ua liaj ua teb, nkawd muag nkawd cov npua ces nkawd nyob noj nkawd cov npua ntawd lawm xwb. Ho nyob li ntawm Ntxhiav Mim nkawd ces cuag npaum nkaus dag uas thaum ub Hwj tau foom foom rau thiab. Nkawd lub neej ces cia li txom txom nyem, muaj muaj lus sib cav sib ceg, niaj hnub sib fooj. Thaum no los kuj ua rau Ntxhiav Mim thiab Pheej nkawd lub neej tawg tag, kuj ua rau nyias ram nyias, nyias mus ua nyias neej lawm thiab. Thaum no tshuav Hwj thiab Hwj tus poj niam nkawd, ces nkawd tseem sib sib hlub npaum qub. Nyiaj txiag los nkawd kuj muaj xwm teb xwm chaw, vaj tse los kuj muaj xwm teb xwm chaw. Nws kuj tau hais rau nws kheej hais tias nws yuav ua kom tau ntau tshaj li qhov nws ua tau. Nws tseem ua kom ntau tshaj npaum nkaus li tej neeg ua tsis tau. Thaum no nws thiaj, ho nyob rau li ntawm Ntxhiav Mim ces cia li los ua neej khuam ntoj khuam ntuv, cia li los dai tej qab vaj tsib taug los nyob rau lawv tej vaj tej tsev, tej qab vaj tsib taug, tej nkauj dab nkauj npua tej lawm xwb. Rau qhov hais tias nws yog ib tug ntxhais qhua, nws tsis yog tus tub cag uas los tuav niam txiv ncej dab ncej qhua, ces yog koj mus ib tom neej los lawm ces koj muaj mob muaj nkeeg, ces luag yeej tsuas yog hlub hlub koj kawg los luag tsuas yog muab koj coj mus tso rau nraum zoov, tso rau tej qab txaj qab txeeg, los yog tso rau tej me txhab nplej, tej me nkauj npua tej. Lawv cia li coj koj mus tso rau hauv, tsis yog hauv tsev xwb, tsuas yog tsis yog hauv tsev xwb ces lawv coj koj mus tso rau sab nraud lawm. Thaum no kuj ua rau Hwj tus qub hluas nkauj no nws quaj quaj thiab nco nco Hwj kawg nkaus. Yog li ntawd kuj los muaj rau ib hnub uas yog lub ntuj thiab lub teb nkawd kuj ho muab nkawd los sib pom thiab sib ntsib sib nug moo ib me pliag. Thaum nkawd los sib ntsib sib pom thiab sib nug mloog, Hwj kuj hais rau Txiaj Mis hais tias, twb ntev tag npaum li no es koj lub neej puas yuav hloov thiab koj ho nyob noj zoo li cas lawm xwb? Thaum no los ua rau Ntxhiav Mim quaj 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 thiab khawm lias Hwj, los Hwj tus poj niam yeej tshua ntia Hwj xwb. Thaum no Hwj thiab Ntxhiav Mim nkawd los tsuas yog tau los sib ntsib sib pom sib tham ib nyuag pliag xwb nyias twb yuav mus nyias lawm. Yog li ntawd Hwj thiab Hwj tus poj niam nkawd thiaj li khiav lawm, ces ib pliag xwb Hwj kuj rov qab los thiab. Hwj thiaj li nqa tau tsib xeem nyiaj nqa los cev rau tus hluas nkauj hais tias, koj tsij nqa qhov nyiaj no coj mus yuav khoom rau koj cov me nyuam noj, es li ntawm kuv thiab koj ces ntshe wb tsuas tas li no lawm xwb. Yog li tias muaj tiag thiab rov qab tos lwm fab lwm tiam es thov kom wb tau los sib hlub, es ua txij ua nkawm ua niam txiv nyob rau lwm tiam lawm xwb. Yog li ntawd txoj dab neeg uas yog tus kwv tij los yog tus phooj ywg los yog tus npawg uas yog Hwj no muab tuaj rau kuv ces kuv kuj yuav muab tham xaus tso tseg li no xwb, rau qhov tias nws sau tuaj li no thiab xwb no ces kuv kuj yuav muab tham xws li no ces kuj yuav tso tseg li no thiab. Kuj ua tsaug rau koj tus kwv tij uas tseem muaj ib lub sij hawm los mus sau xa tuaj rau kuv tham thiab. Yog hais tias nej ib leej twg ho muaj ib txoj dab neeg twg zoo zoo es nej ho nyiam txog kuv tham thiab no los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv es kuv mam li teb nej tom comment los yog tos xa kiag koj tus npawb xov tooj tuaj rau kuv es kuv mam li teb nej tom WhatsApp es peb mam sib ntsib thiab sib puas phav tod seb nws ho yuav zoo li cas. Yog li ntawd kuv Neeb Thoj kuj muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, thov pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube tshiab tam sim no thiab.